Kito kan dijajah di Japang dulu, Pak. Bara 3,5 tahun. Masuaklah tantara Japang ko ka Pasa Payakumbuah. Ah, kecek ibu-ibu manggaleh kalamai tu, "Boli lawan." Lai ngarati Japang? Indak. Boli tu apo? Bali. Ha. Boli lawan. Batanyo Japang ko, "Kore wa nan desu ka? Iko kue nan ibu jua ko, a namonyo?" "Kore wa nan desu ka?" Ah, kecek ibu ko, ko kalamai ndak nan koreh ko doh, Wan, ko nan lombuak macam. Lai nyambuang kecek tu? Ndak. Bangih Japang. "Bagero," cek. Batua lah bangihnyo tu. Ibu ko ndak cameh ke tu? Ndak bagulo doh, Wan, basoka, cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sate Mak Sukur di Silayang Ateh, jo bawang goreang lamak rasonyo. Tataplah kito baramal saleh, buliah nanti masuak sarugo. Amin. Tu sabanta ko sajo den karang pantun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Ambo cubo lo irama cucu ambo Rasid tadi, yo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Lian tu samo. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Lai dapek di ibu-ibu irama itu? Lai. Lai dapek. Malah mandapekan maindakan sajo ndak amuah lai. Ambo sabanta ko sajo, ambo tiru irama tu dapek ambo. A namo masajik awak? Nurul Hidayah. Nur cahaya, hidayah. Saya doakan semua kita yang di dalam masjid ini, hati kita diterangi nur Allah dan kita diberi hidayah untuk menuju kampung akhirat yang lebih kekal. Amin, ya Rabbal Alamin. Nan kito muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Hidayah, Kota Padang Panjang, atau nagari keteknyo siko Koto Panjang. Jadi, dewan ko kini ndak dewan dari legislatif sajo doh. Musajik jo ketua dewan kemakmuran. Suami ketua dewan rumah tangga. Iya kan? Kemudian orang-orang Islam sudah dahulu itu. Ada Dewan Dakwah Indonesia. Nan tak ado Dewan Lalok Mandanga Kaji. Ha, tu nak. Iya kan? Ha, itu jadi ketua sesuatu. Nan kito hormati Bapak RT, Bapak RW, seluruh pemuka masyarakat, nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang. Beliau itu terdiri dari niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai. Ketiga-tiganya tu tali sapalin tigo, tungku tigo sajarangan. Kemudian dibantu dan disemangati oleh wanita yang bernama Bundo Kanduang. Ya kan? Alim ulama, niniak mamak, cadiak pandai, Bundo Kanduang. Jadi, Bundo Kanduang ko dalam suatu acara jan ditinggaan, Pak. Baru itu, kok titak paruik mintak nasi awak jo inyo. Kok auih mintak aia. Mudah-mudahan Bundo Kanduang badan sehat, semangat, rajin salat berjamaah, bangun tahajud dan witir, dan jangan tinggalkan salat duha, dan hormati suami. Baa caro menghormati suami nan partamo deh, Bu? Baa, Bu? Lah salamo ko balaki ndak tahu doh. Iya kan? Ha. Iya kan, ambo kana-kanaan lah, yo. Ambo ndak manggurui ko doh. Iya kan? Satangah jam suami tu ka pulang karajo, awak mandi lah. Sudah mandi, kemudian katiak diagiah Rexona. Tu baju ditukar nan rancak. Gigi digosok, muko diagiah badak Avon, tangan diagiah hand body. Dilakekkan jilbab panjang. Iya kan? Dijanjang se suami ibu, baru lah itu je. Deh, harun no bini, deh, leh. Di kampuang ambo dibaso harum tu ndak harum doh, arun. Deh, arun no bini, deh, leh. Iko suami ka pulang karajo, ya kan, baun-baun kambiang, gigi balado, sadonyo badan bapaluah, ya kan? Ah, tapi kalau ka pai baralek, ah, bapakai baju rancak-rancak. Bapakai galang nan rancak. Tapi suami pulang karajo, badan ndak dihiasi. Kalau tatap mode itu, lai ka namuah ustad laki ibu nyo babini ciek lai. Picayolah jo den. Ha, ini ibu-ibu den. Garebeh-tebeh se badan tu di rumah. Iya kan? Ndak diabehan. Ah, itu pangkanyo suami ka babini ciek lai. Lai tadanga dek ibu tu. Nah, jadi tugas ibu yang pertama membahagiakan suami tercinta. Suami kita itu jodoh kita, Bu. Kenapa? Allah yang mentakdirkan. Kan kadang-kadang ada orang menyesal, Pak. "Deh, manyasa ambo balaki uda." Itu ka Allah maupek tu. Ketika kita akan nikah dulu, tidak akan pernah jadi pernikahan itu kalau tidak izin Allah. Jadi Allah yang mencarikan jodoh itu. Mudah-mudahan Bundo Kanduang selalu setia kepada suami. Kami doakan Bundo Kanduang ko masuk sarugo. Jasonyo banyak nan ka kami. Kok mambawa kue nyo ka musajik, nyo bawa ondeh-ondeh. Iya kan? Tu lamo takananyo di kami. Bab itu, karambianyo tasagalek di gigi. Ado nan mambawa kopi, ado nan mambawa teh tarik, ado nan manyadioan teh talua tapai, ndak aia putiah ka sajo. Ini. Ibu-ibu. Mudah-mudahan alim ulama kito, niniak mamak, cadiak pandai sadonyo, sehat walafiat, beserta bapak pengurus Jan dicari lo teh talua tapai tu, lah tu garam, Bos. Ambo lah nyo bawa di angku. Iyo, lah salasai tadi. Ya kan? Malam kini dari paparan anak ambo, baliau jo guru tadi di MAN 1. Nah, jadi Musajik Nurul Hidayah ko baruntuang bana ko. Payah maundang Ustaz Viral ko, Bu. Payah. Ya kan? Ah, tapi ko antaro arok jo cameh pangurus ko. Bab itu, ambo bajanji jo Bupati Padang Pariaman. Ya kan? Lah 2 hari ambo WA, lah ditambah lo jo telepon, ndak nyo jawek-jawek. Ah, baru ambo iyoan nan di sikolah, ko indak ko doh lai. Ah, baru ambo iyoan ka anak ambo nan di MAN tadi, ah, baru jadi. Jadi malam kini, alhamdulillah, ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah, nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah, pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Jadi, alhamdulillah, dengan takdir Allah, doa jamaah Masjid Nurul Hidayah dimakbulkan oleh Allah. Datang jo lah ustaz nan kami danga di YouTube tu, ah. Ah, datang jo malam kini. Tapi gadang pahalo ibu kini datang, pado mandanga di YouTube. Di ma gadang pahalonyo, Pak? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa yang datang ke majelis ilmu, itu malaikat langsung mendoakan. Semenjak kita turun dari jenjang tadi, ambo dari jenjang Hotel Muhammadiyah, sinan lalok. Turun lah sanjo tu. Ya kan? Ya. Tapi lah, ya. Tapi di pangurus tu, tu lah nyo adang sadonyo kan. Di ma ustaz nan gaek ko lai agak nyaman lah. Salamo tu ambo masuak hotel lah. Itulah bed duo nan gadang. Di kok mambawa bini kami jo Pak Abbas ko, di dipan nan ciek tu tamuek duo. Ya kan? Ha, tu. Jadi, kami ko taruih mamintak di ma lalok bednyo duo. Walaupun awak samo laki-laki, gali-gali rasonyo. Kecuali urang LGBT. Kalau urang LGBT, ya ndak tantu deh tu. Ha, ya kan? Alhamdulillah. Jadi, ibu-ibu di mana rumahnya, bapak-bapak di mana rumahnya, semenjak turun janjang tadi, tibo di masjid ko. Jam bara awak sudah beko, bajalan lo ibu pulang, tibo lo di janjang, malaikat baru baranti mandoakan. Apakah ndak paneknyo tu, Ustaz, sajak kami barangkek tadi, sampai tibo kami di janjang? Malaikat jan disamoan jo awak, nyo ndak punyo, nan tak punyo nafsu tu ndak ado kamauan, ndak ado panek, ndak ado ingin lalok, ndak ado ingin babini, ndak ado mancalek. Caliak dek Apak, bara ka banyaknyo gambar kini ko, malakik disuruah turunan di Bawaslu, dek KPU, kan nyo baturunan baliak ko malam minggu tanang. Ya kan? Ah, sabalun diturunkan, aco pareso ciek-ciek. Ado ndak nan malaikat caleg? Ndak ada. Dia ndak punya, jadi nafsunya ndak ada. Jadi malaikat tu ndak panek, indak takantuak, indak pambosan. Tiok ari, Bu, seluruh dunia ko ado urang mati. Nan mancabuik angoknyo sia? Malaikat maut. Alasannyo Al-Quran. Kila bikum. Kami wakilkan untuk mencabut roh seluruh yang bernyawa kepada malaikat maut. Kalau malaikat maut tu punyo nafsu, punyo keinginan, Pak, ya Allah, istirahat dulu agak 2 hari ko yo. Buliah pai lo den mananang-nanang saraf ka tampek lain. Ya kan? Ah, bialah ndak ado urang mati 2 hari ko lu. Ya kan? Ndak ada, Pak. Malah mati di Padang Panjang detik ini, malaikat maut sudah tiba di Amerika. Mancabuik angok urang lo sinan. Ah, jadi malaikat tu ndak bosan. Sampai ibu tibo di janjang, beko nyo mandoa. Doanyo duo sajo. Jan ibu arokan doa mintak kayo. Bab itu, malaikat lah tahu dari Allah sia nan ka kayo. Nah, salah satunyo di Padang Panjang ko Haji Jabang. Kan? Itu bapak-bapak. Tandonyo kayo mudah sajo ambo nyo. Mangaji ambo 5 juta nyo agiah amplop. Pitih baru-baru sajo tu. Ya? Ini bapak-bapak kaum muslimin. Ya kan? Bininyo duo, rumahnyo rancak-rancak. Di Padang ciek di Jalan Beringin. Ya Allah. Kini nyo buek lo toko ameh rancak gadang di Jalan Pattimura. Ya kan? Bapak-bapak itu. Ya kan? Nah, tu. Jadi kayo tu lah takdir Allah. Mako malaikat ndak amuah urang nan ditakdirkan indak kayo, malaikat lah tahu. Nan ditakdirkan jadi ustad, malaikat lah tahu. Nan ustad ko lai tahu ibu kapanjangannyo, ustad. Lai. Untuang sayuik tapi dapek. Asu contoh sarupo sabanta ko, Haji Jabang magiah 5 juta. Ado pangurus musajik ko, Pak, masih di Solok, di Tampuniak namo dulu. Ndak ado baisi amplop tu doh, amplop kosong. Dikecek luponyo, ndak ado nyo antam isuak doh. Kalau lupo tu nyo antam isuak. Abih ko jan sarupo itu lo. Ini ibu dan bapak-bapak. Banyak. Ah, tu. Ya kan? Ah, jadi kayo tu lah takdir Allah. Jadi apo nan nyo doaan awak di malaikat tu, Pak Ustaz? Pertama doanya, "Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Mujibas Sailin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ampunilah doso jamaah Masjid Nurul Hidayah, ya Allah. Baiak nan ketek maupun yang gadang. Walaupun nyo salamo ko muncuangnyo luruih kakinyo, ya Allah. Nyo datang ka musajik, ampunkannyo, ya Allah." Kan ado padusi ko nan bacilalek di bibia. Mantiak ka laki, tertot, tot, tot, tot. Tapi istighfarnyo di musajik ko, nyo ampunkan dek Allah, dek doa malaikat. Ah, doa nan kaduo, ya Allah. Pak, Pak baco alhamdulillah sudah ko deh. Masukkanlah jamaah Masjid Nurul Hidayah itu ke sorga-Mu, ya Allah. Karena dia memakmurkan masjid, ya Allah. Karena dia menegakkan agama Allah, ya Allah. Samakanlah sorganya dengan Nabi Muhammad. Di mana? Di sorga Firdaus. Amin. Aduh tu. Pabilo malaikat tu baranti mandoaan, setelah ibu tibo di rumah beko. Ndak gadang ati ka musajik ko. Walaupun ibu mandanga sambia lalok. Dima tahu Ustaz ado jamaah ko lalok, ambo tinggi duduak ko. Balabiah-labiah nan pasanda ko, akianyo lalok ko. Iya kan? Lalok akianyo mah. Iyo ndak? Ah, mudah-mudahan indak. Ah, itu kauntungan pai mandanga wirid ka mas. Nan kaduo kauntungnyo, dapek mancaliak ustaz sacaro lansuang. Nan biaso kan fotonyo se. Tapi walaupun fotonyo, Bu, tadi kami makan martabak Mesir, indak ado angin, indak ado badai. Nyo turuik se dek urang padusi. Iya kan? "Buya, kami taruih mancaliak Buya di YouTube." "Iyo, sabana ambo," cek. "Iyo, suaro ge ndak barubah tu," cek. Kok laki-laki lah inyo, mungkin nyo paguik ambo. Iya kan? Kalau laki-laki, acok nyo awai se bau ambo, Pak. Lah rakek se nyo jo ambo. Padahal ndak ado suo-suo lah. Karano nyo lah mancaliak di YouTube, lah raso dakek. Kauntungan nan paliang gadang tadi tu, ah, sudah bafoto kami jo inyo, "Buya, kami sambayia." Ndak jadi ketua aku kan. Aturannyo kan inyo ka mambayia tu. Ah, tapi inyo lah salodang tabao di upiah lo. Ini bapak-bapak. Ya. Alhamdulillah. Jadi, Bu, ya kan, acok-acok lah duduak jo urang nan taat ka Allah. Kalau duduak awak jo urang manggaleh ikan nan di Padang tu, anyia awaknyo. Kan? Kalau duduak awak jo urang manggaleh parfum, arun awak. Arun. Ya kan? Kalau acok duduak kana langang jo urang padusi, bazina jadi. Ya kan? Jadi, kok ka duduak baduo jo urang padusi, jo bini awak, lai tadanga gitu tu. Jan padusi lain, bialah kawan sakantua bana, jan. Nyo bisiakan dek iblis, ya kan? Supayo awak bamaksiat. Nah, itulah keuntungan awak datang ka, moga-moga itu diberikan Allah kepada jamaah Masjid Nurul Hidayah. Amin. Ya Rabb. Tapi ustaz doanyo yo, Bu. Ndak usah ibu doaan banyak-banyak. Ciek se. Ya Allah, sehatkan ustaz tu, ya Allah. Nyo ka mangaji ka Inggris ka, ya Allah. Nyo ka mangaji ka Japang. Elah do telepon, Bu. Ha, urang Minang ko dima-dima nyo baserak-serak. Iya kan? Tungko urang Minang ko ndak palalok di oto-oto nyo mancaliak se kalua. Kalau siko ana rancak galeh ko, cek. Ha, itu. Kalau palalok di oto-oto ndak urang Minang tu. Ibu-ibu. Atu. Iya kan? Kalau iyo jadi ambo ka Japang, wak, tu gak training bahaso Japang, wak, saketek ndak? Sakurang-kurangnyo untuak batanyo di bandara. Iya kan? Watashi wa Indonesian desu, bungsu desu. Ambo urang Indonesia, ambo anak bungsu di ranggai ambo. Iya kan? Iya kan? Nah, itu. Iya kan? Sabab bahaso ko kadang-kadang kalau ndak dipelajari, bisa salah paham. Kito kan dijajah di Japang dulu, Pak. Bara 3,5 tahun. Masuaklah tantara Japang ko ka Pasa Payakumbuah. Kecek ibu-ibu manggaleh kalamai tu, boli lawan. Lai ngarati Japang? Indak. Boli tu apo? Bali. Ha. Boli lawan. Batanyo Japang ko, "Kore wa nan desu ka? Iko kue nan ibu jua ko, a namonyo?" "Kore wa nan desu ka?" Kecek ibu ko, ko kalamai ndak nan koreh ko doan, ko nan lombuak macam. Lai nyambuang kecek tu? Indak. Bangih Japang. Bagero je. Batua lah bangihnyo tu. Ibu ko ndak cameh ke tu? Ndak bagulo doh, wan, basoka je. Jadi, berbicaralah dengan bahasa yang dipahami orang. Urang batanyo, "Ustaz, pai ka Australia tu, jo bahaso Australia wirid?" Ndak, bahaso kini ko jo. Karano namo urang ni, di Australia banyak hafiz, Pak. Heran ambo, Pak. Cuitu Allah kalau bakandak. Di Padang Panjang, Serambi Makkah tingga, tapi banyak nan narkoba. Nah, ini, Pak. Iya kan? Ako di Australia, hafiz, bahasonyo sehari-hari kalau di rumah bahaso Minang. Ndak pandai bahaso Indonesia doh. Bahaso di kampus, di sekolah, bahaso Inggris. Jadi anak mudo awak di Australia tu bahasonyo duo. Bahaso Minang, bahaso Inggris. Sabab diaja dek urang gaeknyo di rumah. Ibu dan Bapak yang terhormat, malam kini kito mananam mujuang tabu namonyo. Baa mangko mananam mujuang tabu, Ustaz? Nan pangka tabu lah abih dek buya-buya lamo. Kaji Isra Mi'raj lah nyo uraian dek buya lamo. Ado buya siko dulu, cuma nyo capek maningga. Namo baliau Duskiman Sa'ad. Itu a nan nampak jadi kaji ni. Di jalan ditanyo, "A judul awak beko, Buya?" Lah tibo di sinan beko ado judul macam. Ha, tu Buya Duskiman Sa'ad tu. Lah tibo den di surau tu beko ado judul di sinan. Ditanyo di jalan, ndak apo. Ha, itu kan? Ha. Jadi beliau ndak sempat rekaman jo YouTube. Cuma kini kaset-kaset nan diputa jo tip, ha. Itu di-YouTube-kan urang. Suaronyo se ado lai jo gambarnyo. Tapi tidak hidup. Ya. Mudah-mudahan beliau masuk surga. Lah takantuak-kantuak mahasiswa di jam partamo, jam kaduo tu, dek dosen maaja. Dosen nan maaja ko basonyo bitu, samo jo Murdiono lo, Menteri Sekretaris Negara. Tu sen antah bara kali nyo ulang. Kalau co itu, Ustaz, Pak, itu ndak kamu urang mandanga kaji. Ah, masuak Buya Duskiman Saad sasudah dosen nan nele tu. Ya kan? Ah, semangat mahasiswa. Ya kan? Jadi paralu orator. Ya kan? Bagaimana mahasiswa itu tidak putus asa walaupun beratnya pelajaran yang akan diulang, atau ado se contohnyo di Buya Duskiman Saad tu. Mambangkikkan semangat belajar mahasiswa. Nah, tu. Pak Soekarno orator. Kalau bapidato liau, Pak, amuah urang parang sabanta tu. Ya kan? Nah. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, ujuang tabu nan kito tanam kini, pangka tabu lah abih dek ustad dulu. Jadi, kalau ujuang tabu ko ndak kito tanam, kalau dikubak jo ujuang tabu tu ambanyo. Ndak manih ka ujuang tu tabu lai doh. Jadi, dituka lai, ba, ditanam. Sabab nan ditanam urang ujuang tabu, ndak pangkanyo doh. Kalau namuah kito mananam ujuang tabu di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah nyo jadi pangka tabu baliak. Iyo ndak? Jadi kito tanam ujuang tabu ko. Kalau dari pangka tabu lah pasai awak mandanga. Ibu dan bapak yang terhormat, a ujuang tabunyo. Yang diterangkan di dalam Al-Quran, yang namanya Isra Mi'raj tadi, hanya Nabi Muhammad. Tidak ada keterangan dalam Quran Nabi Adam sampai kepada Nabi Isa, ndak ada. Hanya ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira menurut ibu jo apak, inti dari Isra Mi'raj tu kan Nabi menjemput ibadah salat. A, kiro-kiro seluruh nabi disuruah ndak dek Allah mangarajokan salat? Ha? Iyo, itu pokok ibadah. Ibadah tu pokoknyo, karano tiang. Rumah kalau ndak batiang, ndak bisa rasuak palanca dipasang. Rasuak palanca ko ndak ado, ndak bisa paran dilakekan. Kalau paran ndak ado, ndak ado tampek mamakuan kasau. Kalau kasau ndak ado, ndak ado untuak pamakuan lae. Kalau lae ndak ado, di ma atok dilatakan? Nan atok aga? Haji. Ya kan? Haji. Nah, jadi haji tu atok dari rukun Islam nan limo. Nan pokok setelah syahadat, salat. Ya kan? Jadi Nabi Adam salat, Nabi Idris salat, sampai kepada Nabi Isa. Cuma saja kalau kita lihat, salat di zaman Nabi Sulaiman itu sambil tagak saja, Pak, ndak ado rukuak sujuik. Jadi ketika Nabi Sulaiman itu meninggal, mulanya beliau dalam salat. Tu nyo maningga. A, kecek urang, urang basobo bisuak, salat jo Nabi Sulaiman ko katonyo. Kirolah maningga sadang salat. Pabilo tahunyo, tongkatnya dimakan rayap. Nah, lah dimakan rayap, tongkek tu, tu lapuaknyo, patah, baru Nabi Sulaiman jatuah. Baru urang tahu basonyo maningga. Jadi, salat di zaman Nabi Sulaiman itu sambil berdiri aja. Ndak ada ruku, ndak ada sujud. Bagaimana cara beliau menerima salat, sampai kini alun basuo di ambo dalam Quran. Yang ingin saya ceritakan malam ini, tapi itu ada dalam Quran. Baik dalam surat Al-Qasas maupun di dalam surat Taha. Apa itu? Cara Nabi Musa menerima salat. Tentu harus diurai sajak pangka dulu. Jadi malam kini kito ndak manarangan Nabi Muhammad manarimo salat. Nabi Muhammad manarimo salat tu di ateh langik, Nabi Musa dari ma? Kita mulai dulu Nabi Musa ko dalam kanduangan. Kutiko Nabi Musa dalam kanduangan, sia rajo? Alun Jokowi lai doh. Firaun. Ma nan hebat Firaun jo Jokowi? Kalah juo. Karam di lauik. Kini banyak rajo nan sombong-sombong ko, Pak. Ndak nyo baco sejarah Firaun. Dinasti Firaun tu, Pak, 3 tahun. Jadi Firaun tu ndak namo urang tu, Pak, namo dinasti. Dinasti Firaun yang bertemu dengan Nabi Musa itu siapa? Meetah. Iya kan? Kemudian gelarnya Ramses II. Di sinilah hancurnya dinasti Firaun itu. Karena sombong jadi rajo. Nah. Jadi apak bisuak kok ado mancalon jadi wali kota Padang Panjang, ka manggantian si Fadli. Bisuak anak ambo ko kok ingin lo nyo jadi gubernur bagai. Ya kan? Ha, tu ado lo calon baru Padang Panjang ko. Jan sombong. Ya kan? Kutiko naiak daun jan sombong, suatu saat daun tu kariang jatuah jadi sampah. Lai tadanga dek apak tu? Ha. Kalau lah jadi sampah, kok ndak dibaka urang, ka ma masuak? Ka dalam tong sarok. Banyak dek kawan itu ndak takana mah, Pak. Kagadang-gadang jadi rajo. Iya kan, bak kato inyo, siapa? Hakim konstitusinyo atur. Iya kan? Ha. Baa nak bisa maloloskan kandaknyo? Ndak bitu kini? Ha. Itu, Pak. Tapi kalau rajo lah jatuah, a nan ka tajadi? Samo jo kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana kagadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguang lah doso samo ko. Kan ndak panjang lah tu dah. Jadi ndak ado arago diri lai kalau lah jadi kayu rabah jo koncek-koncek ka batonggok. Ya kan? Jadi, apa peraturan yang kejam dibikin oleh Fir'aun tu? Fir'aun tu dulu ndak ado ceritonyo dalam Quran maambiak tanah rakyat, ndak ado dah. Cuma anak urang nan jantan baitu lahia dibunuah sadonyo. Ndak ado urang bisa mambantah inyo. Lah ribuan anak laki-laki lahia dibantai. Nabi Musa saat itu lo ka lahia, induaknyo sadang manganduang. Iya kan? Kalau jadi nabi, laki-laki atau padusi? Laki-laki. Jadi, untuak jadi nabi, Bu, sajak dulu kan banyak urang padusi ko nan cadiak-cadiak, Pak. Caliaklah, Sri Mulyani jadi Menteri Keuangan. Ibu Megawati pernah jadi presiden. Hebat, hebat padusi ko. Ciek sajo, ndak picayo Allah padusi ko jadi nabi. Bab itu, dapek kawan ciek tu agak sajam nyo mota sinan. Tu biko babadak lamo. Pabilo ka rapek gai. Tu ko ndak picayo Allah padusi ko jadi nabi. Nabi Musa direncanakan dek Allah tu jadi rasul. Tantunyo paliaro dek Allah. Indak kanai dabiahnyo bitu lahia doh, Pak. Jadi sia nan bakuaso sabananyo? Urang atau Allah? Sadangkan rumah Nabi Musa tu lah dicatat, rumah rang gaeknyo ko di RT bara. Sinan ado urang manganduang. Nanti kalau lah lahia anaknyo pareso. Alah rapi co itu Fir'aun maatur tu, Pak. Tapi pas Nabi Musa lahia, dilupokan dek Allah sadonyo, pagawai istana tu. Dapek panyakik Alzheimer sadonyo. Iyo. Lupo. Sampailah Nabi Musa ko baumua 8 bulan. 8 bulan kan lah agak tagok tu. Induaknyo nan khawatir. Kecek Allah, jangan khawatir. Kini dek ambo mamarentahan masuakan anak ko ka dalam peti, anyuikan ka Sungai Nil. Nanti akan saya pertemukan dengan, dalam waktu yang tidak lama, kamu akan bertemu anakmu ini. Anakmu walaupun dianyutkan, dia ndak akan mati. Ya kan? Ah, dimasuakkan ka dalam peti. Tapi selaku manusia, itu ya, Sungai Nil, dan buaya banyak. Tapi dengan sabar dianyuikan. Tibolah di tapi Sungai Nil peti tu, ndak ka tangahnyo pai doh, Pak. Istri Fir'aun, namonyo Ibu Asiah, nyo ka mandi. Nampak dinyo peti tadi, nyo elo ka tapi. Salasai nyo mandi, nyo bukak, kiro bayi di dalam. Gadang atinyo, ibu ko alun dapek katurunan. Nyo bao ka ateh rumah, nyo sorakan sakali. "Bang Fir." Ndak Bang Firdaus doh, Firaun. "A kaba, Diak? Awak dapek ain, Diak, dapek anak di batang aia. Kito paliaro anak ko yo, Bang. Awak dek ndak baranak. Abang amuah se nyo, pi lai ndak laki-laki kalaminnyo." Ah, bukak sarawa bayi ko. Kiro laki lah, merah padam muko Fir'aun. Lansuang nyo ambiak padang, harus dibunuh. "Bang, abang kan rajo. Iya kan? Rajo ko bak kato inyo se nan biasonyo. Ha, iya kan? Asal anaknyo ka jadi wakie, nyo atur sadonyo. Iya kan? Ha, iya. Nyo karajoan sado aja. Nan tak dikarajoan urang, salamo ko nyo karajoan. Ha, itu kalau jadi rajo ko aja. Iya kan? Abang atur se lah baa caronyo, nan jaleh anak ko diiduik-i." Ndak bisa doh, kato Fir'aun. Ha, hebat jo Fir'aun lai, Pak. Ya kan? Ndak bisa aja. Ah, kecek urang beko, awak mambuek peraturan anak urang dibunuah, tibo di awak diiduik-i. Ah, ado aka di bininyo ko, nyo ka rancak Ibu Aisyah tu. Ndak ado urang di Padang Panjang ko sarancak itu doh. Ah, katonyo, "Kalau indak, kalau abang bunuah, ambo ndak lo bisa managahan doh, abang rajo mah, bunuahlah. Tapi sajak ari kini abang bunuah ko, caraian ambo dulu. Ya kan, cari padusi lain untuak bini abang." Mandanga ka carai tu, Pak, sahebat tu Fir'aun, indak lutuiknyo ko sampai manggigia doh, jo jangguik-jangguik. Manggigia teh bawah. "Manga co itu nah, Diak, nak sampai sinan di uda doh, manga mintak carai bana. Indak bunuah, indak, malah kito atur malah." Jadi rajo kalau lah takuik di bini, Pak, atau lah naik ka sansaro. Kan? Ndak jadi anak ko dibunuah doh. Tapi nyo manangih niang. Ado tangih anak. Nyak ado. Ndak, dek ndak laku di Bukittinggi, ya, bini kini ado. Ha, tu banau mangeceknyo tu. Anau. Ndak inyo doh. Ah? Anau. Manangih si anak ko. Sia nan ka manyusuan? Ibu Aisyah, susunyo ndak baraia, nyo ndak baranak ketek. Murah ka nyo kecek Fir'aun. Buek se pangumuman tapi jalan dari Satpol PP ko aja. Kan? Nah. Isi pangumuman, ibu-ibu nan ingin manyusukan anak rajo, datang ka istana. Tigo fasilitas disadiakan. Pertama, gaji diagiah baracukuik. Ndak ado perusahaan mampakarajoan urang model itu tu doh, Bu. Gaji sasuai mintak baracukuik. Nan kaduo, tingga di istana. Perai ndak mambayia. Nan katigo, PBB ndak dipungut. Ah, itu fasilitas. Babondong-bondong lah induak-induak ka sinan, tantu nan baranak ketek, nan baraia susu no. Tapi sabanyak tu ibu-ibu nan tibo sinan, Nabi Musa ko manangih manggeliang. Ndak amuah nyusu jo ibu-ibu tu. Ado kakak Nabi Musa ko, Maryam namonyo. Nyo manguping sinan, balari nyo pulang. "Mak, datanglah Mak ka istana, Mak. Urang kan ndak ado tahu doh baso Musa tu anak Mak. Ndak ado nan amuah nyo manyusu jo urang doh, mudah-mudahan jo Amak manyusunyo. Paiyo Mak ka istana," cek si Maryam ko. Maryam ko kakak Nabi Musa. Ah, barangkeklah ibu ka sinan. Di pintu ka naiak tu baru ibu tu alun sampai ka tangah istana tu lai, Nabi Musa lah bitu. Samo jo ambo makan martabak di. Nyo bao tadi makan nasi ka rumah makan tanpa nama, ya kan? Nan kecek ambo ndak nasi doh lai, padek bana. Sabab tangah hari tadi makan di rumah urang, tambuah samba duo je. Ah tu, ati ciek, gajeboh ciek, tambah lo jo teh talua. Ado urang batanyo, "Lain ndak kolesterol gajeboh, Ustaz?" Asa perai tintiang salah. Nyo nan kolesterol tu awak bapikia ka mambayia. Kolesterol lah. Ya, apa pikia tu nan kolesterol. Minum nan ciek lai. Manyusulah Nabi Musa tadi jo induaknyo. Sampai siko ambo tanyo ka ibu. Karena sabarnya Nabi Musa itu, Allah kan mengatakan, "Innallaha ma'as sabirin." Ndak ka duto Allah tu doh. Pokoknyo kayakinan awak nan ka dimantapkan. "Innallaha ma'as sabirin," ciek lai, masih di surek itu, "Wa basyiris," beri kabar gembira orang sabar. Anak urang dibunuah, anaknyo indak. Inyo nan manyusuan digaji dek rajo. Padahal rajo tu sangaik kejam. Iyo kan, tingga di istana, PBB ndak mambayia. Acu itu balasan Allah kepada orang sabar. Jadi ibu-ibu banyak sabar yo, Bu. Iyo kan? Jan pamerang ka suami. Babininyo ciek lai, alhamdulillah. Bu, ambo baco sejarah lamo, buliah, buliah? Lamo ndak lamo nah doh. Pak Soeharto, pabilo beliau turun dari jabatan? Setelah kematian istri. Pak Habibie tinggal sendiri menangis. "Kalau tahulah saya seperti ini hidup, maka saya ndak akan membikin kapal terbang. Saya akan baca Al-Quran saja." Sajak pabilo? Sajak Ibu Ainun maninggal. Ya kan? Kemudian bapak-bapak, banyak contoh-contoh yang lain dari itu. Ya kan? Kenapa begitu? Karena doa istri ini banyak makbul. Tu mangko suami lah ditinggaan istri, kon bon tak kabalun nasib besok. Dek lah ditinggaan istri lah. Ya kan? Ha. Jadi doa istri ini lebih makbul dari doa suami. Ha. Makonyo supayo bapak-bapak banyak dapek doa istri, tambah istri duo lah. Nah, kan katigo-tigonyo mandoaan. Ibu-ibu jan kecewa, lian ambo kecekan. Kok indak ka ibu turuik, pokoknyo ambo tarangan jo. Ambo kalau padusi, Bu, kabatulan ambo laki. Kok padusi ambo, Bu, babini laki ambo ciek lai, tarimo kasih dah, alhamdulillah. Bab itu kecek suami ko. Nan biaso aden sorang sajo udah palosoh. Ha, ya kan? Kini lah ado ciek lai. Ndak aden sajo batanak lai doh. Ndak aden sajo mambarasiahan kain udah lai doh. Ado bini udah ciek lai. Kan itu. Itu mukasuiknyo namo palosoh tu. Ini bibi dan bapak. Ya kan? Kito taruih Nabi Musa cako. Ah, tu nyo lah agak gadang juo. Baraja tagak. Kalau samaso ambo ketek, kecek urang gaek ambo, untuak baraja tagak manggapai-gapai tu, babuek di antaro rumah gadang pakai tonggak mandeko, Pak, rumah gonjong. Ah, nyo tabang buluah dek urang gaek, nyo barasiah rancak-rancak, miangnyo nyo gosok jo ampaleh, ah, nyo pakuan di tonggak ko. Abih ko anak nan ka ampia satahun tu, 9 bulan, 8 bulan, ko lah baraja garabai-garabai tu. Ah, nyo bapacik ka tonggak tu. Ah, kutiko Nabi Musa ka baraja tagak tu kan nyo bapaluak jo Fir'aun. Nyo lah jadi anak angkek mah. Ah, nyo ka baraja tagak tu nyo pacik jangguik Fir'aun. Tacabuik jangguik ko badarah. Iyo kan? Den bunuah jo anak ko, kecek Fir'aun. Nyo ambiak lo padang baliak. Ah, kecek istrinyo. Iko gunonyo awak, Pak. Kalau ado pasangan iduik, talonsong awak ado nan ka manyuruikan. Iyo kan? Abang kok ndak ustaz ganti bini baliak, buliah ado. Ambo lah gaek, lah layua sado no. Iyo kan? Kok mudo jak sari ambo ganti lah. Ha, ko lah 4 tahun labiah, lah 4 tahun. Baa jo urang umua 72 ko ka babini lai. Kok iyo nak ka babini, tu sagan awak bini jo nan mudo. Ah, dicari umua 65, 66. Ah, tu lah asam urek lo panyakiknyo tu. Buto katarak, pengapuran, tinggi, darah tinggi, sakik gulo. A, nan ma ka dirawat? Babini ambo jo umua 49, umua 48. Tu basamangaik ambo liak. Bini mudo namonyo mah. Inyo manganduang ambo mati. Bialah cuko, Miak. Jadi, a nan tajadi ko awak saba, a hiburan di ambo, Bu. Lai tahu, Ibu? Ambo sasudah kamatian bini, nyo rakam dek urang, iseng-iseng sajo lah, nyo lo. Kiro masuak YouTube, kiro viral. Nan viral tu sayo ndak mangarati ambo dulu tu, Bu. Nyo telepon ambo dek urang RRI, setelah kajian ambo tu viral keceknyo tu, "Buya, banyak urang batanyo Buya, di ma Buya tingga, bara nomor telepon Buya, bisa ndak Buya diundang jauah?" Ha. "Ndak ado laki-laki pakai spiral doh, Pak," cek. Acu itu nah pandia ambo, Pak. Dek ndak pernah kuliah mungkin. Ya kan? "Ndak spiral doh, Buya, viral." Rupo nan viral ko pangajian ko kumari sampai nyo share di urang. Ah, sudah tu kami buek nah YouTube leh. Jo Pak Bas ko, untuk mancari ridha Allah. Ya kan? Satiok video nan direkam di Pak Bas ko, sajam sajo tu lah labiah 400 urang nonton. Ah, ibu-ibu kok mancaliak itu nan khusus, nyo lah banyak nan dibajak urang mah. Nan TikTok nyo ikonyo, a nan asli tu a namonyo Rista Wardi Channel. A nan diubah-ubah urang tu lah nyo tuka judulnyo, Pak, bakato inyo se. Apak puyuah bagai macam lah. Ya kan? Ha, takuik di bini. Tu urang lain se manuka tu, Pak. Ndak kami ke magiah judul tu dah. Ya kan? Rista Wardi Channel. Ado merah beko, pakai loncengnyo. Aja lupo mantak jo tunjuak. Subscribe namonyo. Kerap atau kerep? Pokoknyo tulisannyo itu je. Iya kan? Nah, jan lupo itu. Sabab royaltinyo beko, ya kan? Babaliak ka Pak Abbas ko, bisa dinyo untuak biaya internet, biaya listrik. Jan lupo mantak itu ndak. Jan kalamak manonton se. Mantak itu. Nah. Artinyo, jadi dunia yang maju ini bermacam-macam caranya di Allah. Di ambo ndak tabayang, malah kutiko ibu lah maningga, Bu, urang rumah ambo maningga, a kecek anak ambo, "Ayah ndak buliah pai jo motor leh." Ambo ndak baa rasonyo doh, ndak buliah. Beko nyo lanyo lo ayah di oto, beko Honda tu, beko kanai stangnyo di oto rabah. Jadi ayah mangaji di Padang ko, kami antaan sajo. Kurangi jadwal ko lai, Yah. Akhirnyo dek viral ko batambah nan lai. Ah, baa caronyo? Partamo, kalau urang mamintak, iya kan? Ah, jawab anak ambo, "Ayah ambo lah 71 tahun." Kalau dulu 70, kini lah 71 lo. Ndak buliah naiak trapel di kami lai jo oto umum. Kalau Pak Pangurus basadio japuik anta ka Padang, diisi dek ayah acara. Maaf banyak-banyak. Tanyato amuah se urang manjapuik ambo. Ah, kalau ndak amuah ambo pai tu badoso jadinyo. Urang amuah manjapuik. Ingin urang mandanga pangajian ko, dek nyo lah tapanciang di YouTube. Saindak-indaknyo urang rami datang mandanga kaji ambo, ambo dah hadir kini ko. Sakurang-kurangnyo inyo manonton ustaz se, walaupun kaji ko ndak ka nyo amalan. Ha. Kito caliak jo lah Ustaz Klera tu nyo datang ni macam. Ni bapak-bapak. Ya kan? Ha. Tapi ambo yakin jamaah Musajik Nurul Hidayah ndak itu niatnyo. Ya Allah, kami datang ke Musajik Nurul Hidayah, ya Allah, untuk mendengarkan kajian dari Buya Ristawardi. Kini, walaupun nan lamo gala ambo, Datuak Marajo nan Batungkek Ameh, itulah bakisahan ka kamanakan, iduik bakarilahan namonyo. Karano ambo ndak bisa tingga di kampuang, sia nan ka pai rapek niniak mamak. Ah, jadi kini gala ambo, tolong Apak Pangurus catat di HP atau di karateh, Ristawardi Inyiak Tungkek Marajo. Ha, itu gala kini lai. Ndak Datuak lai dah. Inyiak lai. Kalau di Padang harimau inyiak tu mah. Tapi sasuai. Karano lambang nagari kami Agam tu harimau. Luaknyo luak nan tangah, simbol sirah harimau campo. Ha, tu gambar. Barani karano bana, hukum nan indak makan bandiang. Pisau alah tajam lah ado, utang dek bawa manyimpaikan, adaik alah agamo ado, utang dek kito maamalkan. Itulah simbol nagari Agam. Nah, itu. Jadi, sia gala ambo kini lai? Ya, bainyiak se, bainyiak se kok sobok nyiak ya. Nah, ya kan? Nah, sambuangnyo tungkek marajo. Kalau dulu kan golden stick. Ya kan? Tungkek, ah. Sadang cucu ambo se ndak picayo doh, Pak. Ado cucu ambo kelas 3 nyo sari tu, kelas 4. Apa ini gelar Antan ni? Bertongkat emas. Ini ndak aman Antan kalau pergi ngaji. Dirampas oleh perampok. Jadi gala Antan tu nan rancak Datuak Batungkek Kayu. Ha, ya kan? Jadi kapatang ko mangaji ambo ka Malaysia, gala ambo lah bagala, lah batuka jo Inyiak Tungkek Marajo. Hanyo agiah ambo tungkek dorang sinan, tapi lupo ambo. Ambo caliak dalam foto, gagah lo ambo pakai tungkek tu. Walaupun alun tengkak bajalan lai. Ya kan? Rancak lo Buya Hamka ko batungkek sajo dulu. Ah, itu gala ambo kini. Jadi, kaum muslimin, ah, kato Ibu Aisyah, anak ketek sakadang ko ka Uda bunuah. Ambiaklah kue, ambiak baro, nan ma nan ka nyo makan ko. Ah, diambiak baro dek pambantu, jo baro nan iduik tu, ah, nan bantuak mambaka dagiang sate tu. Ah, diambiak kue sapiriang. Rupo bayi ko tertarik jo warna merah. Ah, nyo ambiaklah api ko, nyo bawo ka lidahnyo. Tapakiak. Atun ko Nabi Musa tu cadel mangecek. Tu mangko inyo tiok ka mangecek mambaco doa, "Rabbisyrah li sadri." Tu doa Nabi Musa tu. "Wa yassir li amri, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qauli." Kini kan banyak jo urang nan tahu tu, tapi nyo capek-capek mambaco, "Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri." Ndak ado penjiwaan mambaco doa seperti itu tu. Paralu dijawek. Tu ndak paralu Apak jawek tu, ndak batua bacaannyo tu. Nyo, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Manjawab nan batua ndak alaikumsalam lah. "Waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh." Baitu aturan bahaso Arab, ndak nan kalamak di awak tu. Ya kan? Kalau batuka caro maconyo, batuka artinyo. Jadi, a kecek Fir'aun setelah Nabi Musa makan baro tu, "Suruah anak ko ka lakang, anak bodoh ko mah, bawo ka lakang." Baronyo makan kue diagiah urang. Ah, sajak tu tatanam di lidah Fir'aun, Nabi Musa ko anak, macam-macam caronyo dek Allah maliaro Nabi Musa ko, Pak. Iko nan tak nyo baco di rajo-rajo kini, Pak, tu ko nyo kagadang-gadangan. Bantuak inyo nan ka bakuaso se taruih. Iya kan? Ha, kabanyakan rajo kini co itu. Dima se di. Ibu bapak yang terhormat, alah bujang Nabi Musa tu. Nyo dek calon rasul, tu rasul tu ndak ado nan idiot doh, Pak. Pasti orang pintar. Ah, nampak dinyo patuang-patuang di laman istana tu, nyo runtuah sadonyo. Nyo imbau dek petugas ka Fir'aun, "Pak, Pak Fir, iko Musa ko lah katerlaluan, Pak, nyo runtuah hiasan-hiasan istana, biasolah nyo anak bodoh, paja ndak tahu salah bana tu doh, biasolah. Beko buek baliak." Ha. Nyo atur lidah Fir'aun tu dek Allah macam itu. Karena yang berkuasa Allah. Ah, nan salah-salah dibuek rajo kini ko, Pak, ah, kalau ndak bakuaso nyo nanti lai babayia utang. Caliak dek Pak dek Ibu. Kok lai samo panjang umua awak. Sia nan mananam, inyo manuai. Tangan mancancang, bau mamikua. Ndak mungkin urang lain. Jadi, jan rusuah nah, kalau ado, Pak, korban ketidakadilan, ado ndak, Pak, batanah di Sampang? Ado. Kan kanyo rampok lo di rajo mah. Aja rusuah lah lai. Di akhirat awak manang nanti, Pak. Tapi kalau ditiru lo parangai itu, samo lo aja nyo. Iya kan? Ha, tu. Sakali bacakaklah Bani Israil, anak muda Bani Israil, jo kamanakan Fir'aun. Bani Israil suku Nabi Musa. Kamanakan Fir'aun itu urang kerajaan. Suku Fir'aun, suku nomor satu yang disebut berdarah biru. Bani Israil, suku nomor dua, golongan budak. Nabi Musa kesukuannyo ko tinggi, walaupun Fir'aun ko bapak angkeknyo. Jadi bapak angkek dinyo jadinyo Fir'aun tu, Bapak. Anyo larai lah urang bacakak ko. Nyo jadi panangah. Eh, baiko mati urang lah sampai sini. Nyo maraso kamanakan rajo, Pak. Mangko nyo maraso di ateh awan. Nyo dongkak Nabi Musa nan malarai ko. Rupo Nabi Musa ko santiang silek buayo lalok, Pak. Mangalipek ikuanyo tu. Lapeh tangan jo kaki tu ka muko. Dek ndak kanai, nyo dongkak ciek lai. Nyo geser kakinyo nan suok ka balakang, mundur. Ndak kanai jo. Iyo kan? Sudah tu, bapak-bapak, nyo dongkak jo, bapantun Nabi Musa ko lai. Pantunnyo bahaso Mesir, ndak dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Padang Panjang. Lamak lontong rang Pitalah dibuek urang malam ari, lah lamo dagang dek baralah, kini mambaleh anyo lai. Kutiko kamanakan Fir'aun ko manongkak, nyo naiakan lutuiknyo ka ateh. Meminjam tenaga lawan namonyo. Tibo di paruik ko. Ndak kalua angok tu lai, mati. Mati kamanakan Fir'aun tu, Pak. Nabi Musa pucat, lantas dia berdoa. Apa doanya? Lihat di dalam surat Al-Qasas, ayatnyo lupo ambo. Doanyo apa dek ambo? Tu Al-Quran. "Rabbi inni zalamtu nafsi." "Ya Tuhanku, saya sudah menganiaya diri saya. Tapi Engkau tahu, saya ndak berniat membunuh. Saya hanya membela diri. Ternyata dia mati, ya Allah. Ampunkan saya, ya Allah." Nyo jawab dek Allah sakali, "Faghafara lahu." Engkau sudah saya ampunkan. "Innahu huwal ghafurur rahim." Allah Maha Pengampun dan Penyayang. Anyo imbauan urang ka Fir'aun lah. "Pak, kecek apak anak bodoh, anak bodoh jo si Musa tu. Kini anak kamanakan apak mati dinyo je." Nyo pareso dek Fir'aun, kirolah anak lah dingin mayiknyo kamanakan Fir'aun tu. Nyo parentahan seluruh pembesar kerajaan menangkap Nabi, sajak tu lah Nabi Musa buron. Nah. Jadi, bapak-bapak, urang nan ka jadi diagiah baban dek Allah barek tu, Pak. Samo jo basi, Pak. Pisau mangko tajam, Pak, bara parasaian dinyo malakik jadi pisau. Partamo dimasuakan ka api, lah mamutiah ditokok jo tapo, lah dibantuak sabagai pisau, disapik jo ragum, dikikia jo kikia kasek, bara ka sakiknyo. Sudah tu lah bamato, diasah jo asahan kasek, baru pisau tu tajam. Baitu urang ka jadi pamimpin. Jadi nan cengeng-cengeng jan mancalek lo lai. Nan kuaik mental. Sabab dalam mancalek ko bisa manang, bisa kalah. Ko mental-mental karupuak. Asa tu lo mancalek. Ah, kalah, masuak rumah sakik gaduik. Ambo ngaji sinan tu, Pak, bapagadang ruang tu kini. Sabab sudah pemilu ko banyak lo nan nilai tu mah. Syarat jadi caleg ko indak, ambo kan indak urang politik, Pak. Saindak-indaknyo limo, Pak. Awalnyo T sajo. Partamo, takah. Ndak pamutuih aso. Nan katigo, tokoh. Lah banyak pangalaman iduik di tangah masyarakat. Sudah tu, taat. Taat ka Allah. Sudah tu, toke. Kalau ndak bapitih, jan sato lah lai. Bapak-bapak. Lai tadanga dek ibu tu. Kini banyak lo induak-induak ko mancaleg nampak dek ambo. Ya kan? Tapi ndak baa doh, tu hak awak mah sebagai warga negara. Ah, tapi pareso diri, lai nan limo ko. Ya kan, di diri awak lai. Ya kan? Nah. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, ado urang nan sayang ka Nabi Musa ko. "Wa jaa rajulun min aqsal Madinah." Datanglah laki-laki yang mencintai Musa dari pinggir kota. "Ya Musa, innal mala ya'tamiruna bika liyaqtuluka, ma saqaita lana." Rajo mamarentahkan polisi kasadonyo manangkok engkau untuak dibunuah, liyaqtuluka. Untuak dibunuah lansuang, ndak ka dipakaroan dulu doh, ndak ka disidang, samo jo urang nan mairiangan sia, dikelok, apo? Ah, lupo sia, Pak. Apak itu salahnyo. Nan mairiangan Habib Rizik, Pak. Kan dibunuah kasadonyo. Tu kan ndak ado sidang-sidang tu doh, Pak. Acu itu kejamnyo, Pak. Nah, nanti babayia utang macam liaklah. Kalau ndak bakuaso lai. Ya kan? Itu pelajaran tu mah, Pak. Kok jadi wali kota lo, Pak, bisuak. Lai tadanga kecek den tu. Kalau ndak nan baiak ditanam, Pak, ndak ka baiak hasianyo tu. Ya kan? Larilah Nabi Musa ko dari kampuang tu. Sambia lari nyo mandoa. Itu kalabiahannyo urang nan ka jadi nabi tu, Pak. Nyo ndak amaknyo nyo imbau lari. Ai ko kalua abu Gunuang Marapi, "Ndeh, mak oi, ndeh, mak oi." Amak awak lah dalam kubua, baceknyo nolong. Nabi Musa kutiko cameh tu hanyo baco, "Rabbi najjini minal qaumiz zalimin." Oh Allah, paliarolah ambo, linduangi ambo dari urang nan ka maniayo ambo. Engkau tahu kan, ya Allah, ambo ndak baniaik nak mambunuah doh. Tapi urang tu manyerang ambo, kanai di lutuik ambo, Engkau takdirkan inyo mati. Kalau ambo ndak salah, ya Allah, salamatkan ambo. Salamat Nabi Musa tu tibo di Madian. Di sinan ado nabi, namonyo Nabi, tu ko dalam urutan nabi-nabi setelah Su'aib, Musa. Tibo sinan, paruiknyo sadang lapa. Dari Mesir lari ka Madian, bara jauahnyo tu, Pak. Dek awak dari siko se mungkin ka Kayu Tanam balari, payah. Labiah-labiah lah Sutan Saripado ko, tinggi paruik dari dado. Sasak ngok. Urang makan martabak sajo nyo bao di kualai sasak ngok tu nah. Apo lai lari. Ya kan? Ibu-ibu, bapak-bapak, nampaklah di Nabi Musa ko, urang barabuik maambiak aia di sumua. Ba mangko banyak urang barabuik, tutuik sumua tu gadang, saketek tabukak pintunyo, lah diangkek dek urang basamo-samo, ndak talok. Ya kan? Nampak dinyo anak gadih baduonyo, saba se macik embe kosong. Diparatian dek Nabi Musa lah labiah 2 jam nyo manunggu. Ah, timbua niaik Nabi Musa nak mambantu. "Diak, ba mangko ndak sato barabuik maambiak aia?" Kato anak gadih tadi, "Wa abuna syaikhun kabir." Ayah kami syekh yang dihormati di sini. Beliau sudah tua. Kalau kami anak gadis ini serampangan, nanti kena sebutan jadi buah bibir, urang tuo kami malu. Acu itu anak gadih andaknyo, nyo paliaro namo baiak urang tuonyo. Mangecek Nabi Musa dalam atinyo, "Ya Allah, ini anak gadis yang macam-macam oleh masyarakat. Ya Allah, kok dapek bini ambo, namo deko lah, ya Allah." Beko dapek dinyo mah, Pak, untuak bininyo beko mah. Doanyo hanyo tawarkan jasonyo. Kue sudah mangaji, sedang ko deh, Bu. Kalau kini pacah konsentrasi jamaah ko, labiah-labiah nan tak makan di rumahnyo tadi lah. Lah sudah mangaji, beko baru ka tangan kue. Bapak Ibu, kaum muslimin yang terhormat, nyo tolong dek Nabi Musa, bialah uda nolong, Diak. Baitu dapek aia nyo minuman kambiangnyo sakali. Kosong embe baliak, lai bisa nyo nolong, ndak bisa. Tolong Nabi Musa. Nabi Musa ko, Pak, nyo ambiak napas. Pangkalangan Nabi Musa tu samo jo Stallone, Pak, kekar. Jo Arnold Schwarzenegger. Jadi badannyo kekar, bulu panjang-panjang, kasa tu. Anyo geser tu, tuik sumua tu sabalah tangan sajo, Pak. Tamanuang urang banyak tu, ko kuek bana anak muda. Alah lapang tu tuik sumua tu. Banyak embe masuak ka dalam. Anak gadih tadi antah baa, ndak ado nyo batarimo kasih ka Nabi Musa tu. Dapek aia duo embe lai nyo cigin se pulang lai. Nabi Musa ko paruik sadang lapa. Jadi awak kalau ado masalah, mamintak kabaikan ka Allah, "Rabbi, oh Tuhanku, aku minta kebaikan kepadamu, sedang hari ini aku lapar. Min khairin faqir, saya sedang fakir, saya dikejar musuh, makan tidak." Anak gadih tadi, Nabi Musa ko indak lo batanyo ka anak gadih tu doh. Andaknyo awak lah manolong urang kan batanyo, "Di ma ampera 10.000 siko, Diak?" Ya kan? Aku indak nomor HP-nyo ditanyoan, "Bara nomor HP, Diak?" Kok Musa nan kini manolong anak gadih, itu panjang tanyonyo. "Bisa chat, Diak?" Iyo, chat namonyo. Di ambo bahaso Inggris ko ndak jaleh nah. Bisa ndak dihubungi, bisa ditelepon, bisa di-WA, kan itu. Citu mah, kalau anak kini bisa manolong anak gadih. Nyo tanyo itu sado. Nabi Musa ko ndak. Anak gadih ko dek ditolong Nabi Musa, capeknyo tibo di rumah dari biaso. Batanyo ayahnyo, "Nak, baa mangko lai capek tibo di rumah? Ado anak bujang tadi, Yah, nampaknyo ndak urang siko doh, mukonyo pucek, Yah. Anak tu elok nyo tolong kami maambiak aia, Yah, maafkan kami yo, Yah." Ah tu, lupo kami batarimo kasih ka inyo. Baka lai tu, Yah, pasti anak tu anak elok. Kiro-kiro lai sinannyo mungkin, caliaknyo baliak tu lah. Mintaan kecek ka inyo, baso ayah maundang pulang untuak diagiah makan, yo, Yah, mukonyo pucek, mungkin kalaparan. Ah, pailah anak gadih ko sorang. Nyo duo baradiak kakak, mampia samo gadang. Nyo datang dari lakang, Nabi Musa siko ah. Ah, nyo datang dari siko ah. Ka diimbau namonyo ndak tahu. Kalau di ambo mudah sajo tanyo. Anyo gosoh-gosohan se sipatunyo ka kasiak. Ya kan? Mancaliak Nabi Musa ka lakang. "Diak, kalau mato uda ndak salah, adiak kan maambiak aia tadi?" "Iyo, Da." "Ari lah malam manga kamari, adiak gadih, aden bujang. Biko macam-macam lo kecek urang, pulanglah." Ah, kato anak gadih tadi, "Ambo lah saizin ayah kamari, Da. Inna abi, sesungguhnya abiku, ayahku, yad'uka liyajziyaka. Mengundang abang pulang untuk makan samo awak. Datanglah ke rumah kami. Iriangan ambo bajalan." Alah dahulu anak gadih ko bajalan, Nabi Musa lakang, kiro angin kancang. Naiak kainnyo ka ateh, nampaklah batihnyo. Nabi Musa lansuang piciang. Kok Musa nan kini, tapi tapana-pananyo mancaliak. Nyo bapiciang tu lah calon nabi. Ah, keceknyo, "Diak, bialah uda di muko, tunjuakan se dari balakang." "Baa bitu, Da?" "Iyo, bitulah. Biko kancang lo angin baliak, nampak lo batih anak gadih." Kalau anak gadih kini tu, nan tak taat baagamo, ndak paralu nan angin kancang tu. Nyo lah buek jorok tu di ateh lutuik. Di ma nampak di Ustaz? Di bandara. Ambo acok nan naiak petabang ni. Banyak gadih sarawa pendek tu di bandara. Murah mancaliak pao anak gadih di bandara ko dari pao ayam kampuang. Pao ayam kampuang sudah didabiah tu, ah, diabuih lo dulu. Diabuih sabab ndak bisa dikubak se sarupo ayam ras. Sudah diabuih, dibului tu, atau dituriah jo karter, baru nampak paonyo. Pao anak gadih di bandara, Pak, tingga ambiak tuang kapalo sajo. Ka manakua se ambo di bandara tu, tu jatuah ambo jalannyo. Kok ndak picayo, Pak, pailah ka Jakarta, kama ka pai, tampek anak. Ko ota ambo se ko. Tibo di rumah, Nabi Su'aib ko ruponyo lah ado ilham dari Allah. Ah, keceknyo, "La takhaf, saya lihat kamu cemas. Jangan takut, Nak. Di sini bukan kuasa Fir'aun lagi. Di sini saya yang berwenang, engkau terlindung oleh Allah di sini. Sabar nak, jan cameh juo. Nampak dinyo Nabi Musa tu cameh, kok tibo polisi Fir'aun sinan. Ya kan? Nah. Lah, baitu ka tangah makanan Nabi Musa ko lah baitu sajo, Pak. Iko paruik sadang lah. Rupo Nabi Su'aib arif, ndak panjang-panjang pasambahannyo doh, singkek sajo. Ah, kato Nabi Su'aib, tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah nasi nan taidang, kito abihan kasadonyo. Pandai Nabi Su'aib ko papatah adat, Pak. Ya. Ya kan? Nabi Musa ko sadang lapa, singkek lo jaweknyo. Dari Pitalah ka Batipuah, bakelok ka Padang Panjang, sadang ka sawah ambo lai namuah, konon mamakan nan taidang. Nyo makan tunjang rang kapau, gulai gajeboh gumarang, sate Mak Sukur. Ya kan? Martabak masiak kadai nasi Mak Datuak. Ya kan? Nah, di kadai nasi Mak Datuak tu martabaknyo masiak tu. Ya kan? Nah, baa kok tahu, Ustaz? Ambo kama se restoran ko lah nyo bao dek urang makan. Ah, tu kok tahu ambo. Ndak ambo mambayia doh, urang nan bao tu. Ini perai. Tu kok ndak ado kolesterol. Lah sudah Nabi Musa ko makan, lah sindawonyo ka ateh ka bawah. Baa mangko galak, Ibu? Ah, kecek Nabi Su'aib, "Nak, lai amuah karajo siko. Kok pai ka Mesir beko pasaran angek." Alhamdulillah, Pak. Lai pandai mamaliaro taranak jo bakabun, lai, Pak. Nah, karajolah siko, cek. Karajo Nabi Musa ko jadi pegawai Nabi Su'aib. Tapi ndak ado gaji, Pak. Dapek se makan duo kali sahari. Gaji ndak ado. Nabi Musa ko saba se. Ndak ado nyo demo doh. Sabar. Lah 10 tahun, anak gadih tadi lah baumua 25, tadinyo umua 15, mausulnyo ka ayahnyo ko, "Yah, awak caliak abang Musa ko rajin karajo. Dan dia mempunyai kriteria untuk jadi pegawai tetap." Kenapa? Dia qawi, produktif, jujur, bisa dipercaya. Yah, ibo angkeklah nyo jadi pegawai tatap, kaluaan gajinyo lai, yah, jan makan se diagiah ibo awak. Ah, kecek Nabi Su'aib ka anak gadihnyo ko, "Nak, sadang si Musa ko nan karajo, ndak ado nyo mangecek ni tu. Kau kanai ati ka inyo, yo," cek. Ya kan? Lari anak gadih ko ka dapua. Nyo iriang dek Nabi Su'aib, nyo caliak anak gadih ko dapua tu bitu-bitu sajo. Rupo gadang atinyo, rupo lah kanai atinyo ka Nabi Musa ko. Ya kan? Ah, kecek Nabi Su'aib, nyo pacikan bau anak tu, nyo cium kaniang. "Saba yo, Nak. Ndak sakadar jadi pagawai ka den angkek Musa. Den tahu kau kanai ati ka inyo. Ka den ambiak nah ka laki kau." Ya kan? Ndak sakadar jadi pagawai doh, tapi den mauji mentalnyo. Lai sabanyo ndak? Bisuaknyo sampai dek Nabi Su'aib ko sakali. "Inni uridu an unkihaka." Saya berniat menikahkan anak saya dengan kamu. Ya kan? Nah, kecek Nabi Musa, "Nikah, Pak. Jo a ka ambo biayai rumah tangga, pitih ndak ado. Pambayia mahar se ndak ado doh, Pak." "Kalau itu jan rusuah lo lai. Bisa dicicil," cek Nabi Su'aib. "Mahar ko buliah bautang asal lai dibayia," cek. "Jo a ka ambo cicil, Pak, pitih ndak ado." "Ado caro, cek lai, kalau ang amuah," cek. "Ah, tu, Pak, gubaloan kambiang den nan lain 10 tahun lai. 8 tahun. Samaniya hijaj, lapan kali rayo haji." Ya kan? Anyo tambah dek Nabi Su'aib je lai. "Fa in atmamtum asyran," kalau engkau mau 10 tahun, tu rancak bana. Kalau apak Nabi Musa, bah. Kalau ambo, Pak, kan ustad ambo, bah. Ndak nikah jo anak apak, ndak anti je. 10 tahun ka gubalo kambiang. Tapi ruponyo Nabi Musa ko atinyo lah di dalam. Ya. Ah, katonyo. Untuak mambayia mahar ko gubalo kambiang 10 tahun. Kiro curito se Nabi Su'aib tu. Ya kan? Lah sudah itu ndak ado. Nyo pauji se dinyo. Ndak ado ka gubalo kambiang 10 tahun. Ya kan? Ah, tu takana dek Nabi Musa ko kutiko ni istrinyo ko lah hamil. "Pak, ambo perkenalkan istri ambo ko jo amak ambo, Bapak. Kini kan lah lamo ambo siko, kok lah lupo Fir'aun. Pulang kampuang ambo, ambo bao nyo. Buliah, Pak?" "Buliah, Nak. Waang kan lah punyo SIM. Surat izin manikah. Kok kang bao ka Malalo tu, ka Paninggahan baolah. Ya kan? Kok kang bao ka Jao, kok kang bao ka Kacang, ka Solok, ya kan? Ka Muaro Pingai, ka Saniang Baka, baolah, cek. SIM ang lah ado mah, cek." Lah dapek izin ni mintuo tu lah gadang ati Nabi Musa ko. Tapi nyo baputa-puta se dari janjang ka laman, dari laman naiak. Bab itu, pitih ndak ado. Nabi Su'aib senyum-senyum ketek se caliak. Nyo masuak ka dalam biliak sakali. Nyo kalua pitih sakaruang bajaik. Satinggi ko karuang, ah, bajaik di ateh, ndak bakabek doh. Pitih isinyo sampai ka tapi karuang tu. Ah, ko yah, Nak. Maafkan apak ya, Nak. Gaji ang bukan ndak apak agiah, cuma mauji mental ang. Ko gaji ang salamo karajo siko sakaruang, Nak, tarimolah. Lai ado mintuo di Padang Panjang ko nan cak itu? Ndak ado. Kalau kayo minantunyo urang Padang Panjang ko, setan palindih je. Ah, kalau lah bansaik, setan dibilih je. Masuak lo Nabi Su'aib ko ka dalam kamar, ciek lai nyo kalua satangah karuang lai. Ko apo ko, Yah? Ko bonus karajinan. Baolah. Lah barangkek lah Nabi Musa ko, bininyo lah manganduang gadang, kakinyo lah sambok di bawah di mato kaki tu. Baa mangko tahu lo, Ustaz, urang padusi ka baranak tu kakinyo sambok? Dah limo kali bini den manganduang. Ha, siang malam jo den. Baa lo ndak tahu den? Tahu lah den lai. Ini. Ah, katonyo, dah. Lah saparo jalan tatampuah, jauah kampuang uda ko mah da. Sakik lutuik den bajalan lai, paruik den gadang. Babaliak se lah awak baliak dah. Diak, iko jalan lah saparo. Pai maju ka sinan, sajauah tu pulang baliak. Sajauah tu juo, kok kareh ati uda, dukuang lah den. Cuito Nabi Musa tu panyantunnyo, Pak. Kok anak mintak dukuang tu lah biaso jo mah. Kok bini manganduang. Alah lah kabareknyo. Alah, Pak, cubo itu. Tu kau jan bangih-bangih jo ka bini. Ndak ado bini awak mintak badukuang jo awak lah. Ah, itu nan nyo cubo dek Nabi Musa. Sadang badukuang tu, nampak dek istrinyo api di ateh bukik, ndeh dingin ari dah. Bausaholah uda maambiak api tu, kito buek unggun. Kalau dakek bukik tu, dari siko ka Bukik Tui jauah ndak? Jauah kan kok bajalan? Ah, itu nan cubo Nabi Musa. Jadi, berumah tangga ini harus sabar, Pak. Jan capek marabo. Lai tadanga dek Apak tu. Padusi ko marasai, Pak, dek parangai Apak. Iya kan? Tu marasai. Mujuanyo lai palupo lo. Baranak tu sakik, Bapak. Pi dek nyo lupo, 2 tahun sudah tu baranak lai ciek lai. Tibo Nabi Musa dakek api tu. Qala ya Musa, inni ana rabbuk. Saya ni Tuhan engkau. Ruponyo Nabi Musa ko dapek wahyu ndak malalui Jibril, lansuang dari Allah. Makanya disebut Musa tu kalamullah. Fakhla' na'laika, buka sepatumu. Sepatu itu kotor telapaknya, ndak boleh masuk ke tempat berwuduk. Nah, itu nan katibo. Ambo caliak tadi, Pak. Babao jo tarompa tampek wuduk. Urang payah mambarasiahan. Ado lo nan ambo caliak mambawa puntuang rokok ka dalam. Ya kan? Ha. Jangan masjid dikotori. Tempat berwuduk itu harus bersih. Ya, Bapak-bapak, Ibu-ibu, sudahnyo buka tarompa Nabi Musa. Kenapa? Inna, engkau berada di lembah suci Tuwa. Ndak boleh bawa sendal ke dalam. Sudah tu, kecek Allah lai, "Wa ana ikhtartuka." Sabanyak ko manusia, Musa, engkau nan ambo pilih. "Fastami' lima yuha," dengarkanlah wahyu saya. "Innani anallah," saya ini Allah. "La ilaha illa ana," tidak ada Tuhan selain saya. "Fa'budni," sembahlah saya. "Wa aqimis salah li zikri," dirikan salat untuk zikir kepada saya. Jadi zikir yang paling puncak itu dalam, tungko salat tu jan takaja-kaja, Pak. Harus tumakninah, harus khusyuk. Itu nan sabana zikir, dialog dengan Allah. Harus batanang, Bapak. Kutiko kito basimpuah mamuji Allah tu batanang. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lil, baru Allah rela manjawab, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Dijawab baliak, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis." Ah, kalau takaja-kaja mambaconyo, ndak batua bacaannyo. Jadi, salat tu puncak zikir. Jadi, seluruh nabi menerima perintah salat, cuma tampeknyo babeda-beda. Nabi Muhammad di ateh langik, Nabi Musa di bawah bukik. Ah, itu, Pak. Ah, itulah cerita kita mengenai Isra Mi'raj pado malam kini. Tadi ado pasan dari pengurus nan manjapuik ambo, ado nan dibangun di musajik awak ko kini. Iyo tu? Iyo tu? Mambangun tu butuh dana ndak? Ah, karuak lah lai. Yo kok barak. Nan kotak celeang lah jalan tadi. Alah, ah, iko ko di luar itu lai. Sabab kotak celeang tu banyak awak nan mangicuah misinyo, adonyo nan mangisi pitih kareh 500 tu. Pitih koin 500 tu. Ya kan? Kalau ada, ulang sakali manjalankan. Karano, basidakah pitih, bainfak pitih ko, Pak, indak pahalo sajo dapek tu. Pitih awak tu diganti dek Allah liak. Cubolah rasoan. Nah. Siapa yang akan mengeluarkan dana kalau tidak jamaahnya? Nah. Paliang-paliang pengurus ko bisa mahubuangi urang siko yang berhasil di rantau, nyo kirim proposal. Itu tu. Nah. Tapi nan angek di tapi api, nan dingin di tapi aia, sia? Jamaah yang tetap ke sini. Ya kan? Jadi, Bapak Ibu, Allah ndak manyuruah sadonyo arato awak diinfakan, tapi sabagian. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Sebahagian hartamu infakkanlah untuk jalan Allah. Dengan adanya kita jamaah Masjid Nurul Hidayah berniat seperti itu, mudah-mudahan pembangunan ini cepat selesainya dan menjadi sadakah jariah bagi kita. Selama orang masih beribadah di masjid yang saham kita ikut membangunnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membikinkan kita rumah terindah dalam surga. Itulah tausiah kito malam kini. Kalau ado nan salah, Pak, nan kurang tapek, karano ambo ndak sarjana, Pak. Lapeh pesantren sajo. Jadi, ilimu ambo kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam. Suliklah ambo bacurito, ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahia si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Jadi, curito tadi kalau ado tingga tabawo, maafkan ambo. Salah ka manusia ambo minta maaf, salah ka Allah ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, ah, ka tangah lah kue tu leh.